Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 21. Di ka paabak iti dakas, parmakamkit di ti dakas, babaan iti nainbag nga aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya? Kalkalpas ti kalay sata. Ngam ag-flight kan? Please, Dino. Maawatan na kuma. Kan maysa, para dayto iti masakbayan ta kas agasawa. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak ti maipapan iti day ta abanag. Di ka agdanag. Agawid ak tumutla ang kalpasan ti do atawan a kontratak iti abroad. Una yung ti kastoy. Kunaklakit din, no di kan agsubli pa iji abroad. Mabitla ang ti do atawan, Dino. Sige, addakan ka day ta. Narigat mat, no pilitin ka. Agyamanak, Dino. Katangay agasawatan. Dito'y kan balay nga impatakder ko. Dito yan ti pagyanam. Sige, no day tatigunam, lani. Pasensyakan no kalkalpas lang ti kasartak at pumanaw akon. Itulod na kun iti airport inton malam, taag flight akon inton rabii. Sa dino ti papanan yung agasawa, Dino. Itulod ko nila ni iji airport, tatang. Ag-flight ngaminan. Di pala nagaw-awid dagiti dadu maabisita yo di maray. Agabrod adagos ti asawam. Awan mabalinak, tatang. Day tamo ti kayat na. Malaka, gandanad kay nga rod, anak ko. Tatang, panawan kayo Masapol nga itulod na kun ni Dino iti airport ita amalam. Ag flight ak ngaminan inton rabii. Kasta ka day. Sige, gandanad kayaw. Agyaman kami, tatang. Ala, intan Dino, amangan numala daw ta. Agyamanak. At dagayang bukod na abalay ti asawak. Nanakaw. Tatang. Ay, nasayat mat. Tulungan kayo na mga iunag kadagiti gamit yo, tatang. 3,000 ti arkila ti Jeep, anang iluganak kadagiti gamgamit ngay may ditoy. Kasta ka di, tatang. Di kagdanag. Siya kung ti agbayad. No di kumamit nangina ti abang ta dagusta. Ure agbati ako maijay. Kasi kala ti umalis ko maditoy. Ay na, agabang kayo pa'y laeng. Katadala nga rudanin paaramid nila ni apagyanan tayo. Ay, ano sandak Ano adakwartak? Agparamid akmat itikal kalapaw ko apagyanak iti probinsya. Saan kumaaday tati panunutan nyo, tatang? Tasaan kayo abaybayan? Mama, nakitak ni Dino. Kadwa na ti ama na asimrek di tabalay adakkel nga impaaramid ni Manang Lani. Panagkunak, di tadan nga agnaed. Anya, May isa nga min agyip tinangitulod iti ado agam gamit da. nagswerte mo't dagitan nga agama. Tay sudagaya man ti agnad iti balay ti kapsat mo. Anya ngay nga rod, kat iso mo ti kayat ni Manang. Ay, unay mo't ngaminan da di kapsat mo. Tadi na mo ti agpili iti nakiasawaan na. Nipay Dino amay sa a waiter iti may sa restaurant tinapili na. Kan may sa kanumot akok ti ama na, iti isumot lang a restaurant a pagpapaayanda. Nagswildo ka kaday na nakaw. Un, tatang, da kayo ngay. Ay, una, adamot tayo na. Alam mo da ito tagumatang ka iti bagas, konsidain. Siyak mo ti makamu iti abastaw. Saanen, tatang? Idulin mo ti sweldoyo. Agurnong kayo. Tapno mapatakderan nyo ti lote, aginatang yu je probinsya. Ay, agyaman na nga raw na nakaw. Nasaya at tadda kayon Dino. Mama, apay dagita apato. Dito'y ko ida nga ibulos. Imbag dito'y tadda alat ti aglawlaw ti balay. Iso adi mo tol-tol bakan ti ruangan ti gate. Saan, mama? Dito'y ko ida nga ibulos tabantayam ida. Kat no bilang tajak to ida masango apakadan. Pakanam to ida, Dino.
Sige. Aramidag ti imbagayo, mama. Nasayat. Ayaw mo na kayo pa, Tagsasango tayo amangan kadatatang. Addain lutok, anaimas amasida. Sana ka mabisin. Sige, tamapanak mo't di tabalay me. Naimbag man ta naimas ti sidsida on dadino, mama? Siguro, napumpuno itan ti dakkel aref ni manang ko iti agkakaimas amakan. Nagswerte ka dagitan nga agama. Iso dakit din ti may ranranod iti pagbanbanugan ti anak ko ijay abroad. Lakit di nang runa, kat iso ti pangipat patuludan ni manang iti sweldo na. Ay saan mabalin kanyak daytoy? Imunan ni tatang iti trabaho na. Ay, itulbag kumatan ti balay. Taso marunuak. Mabit lang, Dino. Mama. Di mo itulbak ti balay tanak ko. Tanda ginatang ko alamas ngayong kabil ko iti refyo. Itay adda kay jay banyo. Mabalin ka di. Di mo itulbak ti ruangan ti balay tanak ko. Tano adda kayat ko nga ikabil iti ref. Kat makastra kaklata. Day talaga yan, mama. Sige, kastoy langan. Ikan kayo iti bukod yu asusi. Iti kasta. Uray awan kami, makastra kayo dito'y balay mi. Nagyaman ak. Rumbang lang, tasaan nyo mo't abukod abalay daytoy. Tikatuga nga mababay. Dito'y damutan iti anak na makigigyan. Uwan nga rod, tatang. Amo ka din ti asawam dayta. Saan pa'y tatang? Dito'y dat nga aglutaw, maturog kan agdigaws. Dinto ta damo balay da. Awan maramidak tatang. Balay mat ti anak na daytoy. Ay, mababainak. Dinakmat ka sarsarita ti babae akatugangam. Madlaw ko mat dayta, tatang. Kan madlaw ko. Akasla adap apalan da kanyak. Ay, narigat ti kasta anak ko. Masapol ang maamuan ti asawam ti mapaspasamak. Tapnuan mo na mait. Amo, addaim patulod ti anak ko akwarta kan kadino. Ikanak man iti 5,000. Ang mama. Adamot dinawat yu di kalman asanga 10,000. Kat, anya ko manukasta. Adda reklamom, saan mo't asikatimang manggad ijay abroad? Nimot lani nga anak ko. Puno dayta, mama. Nga madanagan lang amin. Tanya ti kayat mo asawan. Da kayo lang iti amam ti mairan radon. Mama, adda trabaho mi kan ni tatang. Kat saan mi akiskisayan ti ipawpawit ni Lani. Awanan ka iti bain anay kamkamang. Di ta ka man langat. Inasarita na konti manager ti restaurant a pagpapaayan ta nakaw. Apay tatang. Di mawatak iti makabulan na bakasyon ko. Napanunot ko ang masapol arugya kung tagpatakder iti ure kalkalapaw iti probinsya. Adda kada kayo dayta, tatang. Nasayat mat. Tapno adda kabukbukudan yu abalay. Ay, iti kasta. Nawaya kalatamot nga agawid no kayat mo. Agyaman tatang. Di kagdanag. Tulungan kayo. Ay, masapol, asumina akmutan kan ka. Ay, nakababay ni ti asawam. Kan iti babaya katugangam. Ay, narigat, makipaggigyan kada kayaw. Apay apimanaw ti amam dino. Kan apay adi ka matimtimak. Apay, diyo kayat ti kaadami dito'y abalay. Saan matagasta, mama? Ta sino kayo kumamat dito'y iti panagkunam? Siyak ti ina nila ni. Idinto ta sika kat asawa na kalaang. Mabalin na kaasukatan no kayat na. Anya? Apay, mama. Anya ti basol ko? Apay akasta ti ibagbagayo. No kastamat lang adi mo amo ti makibagay kada kami. Nasaysayat langan apumanaw kan. Saan da ka kasapulan? Hello, Lani. Kumusta ka, Dino? Kastoy lata.
Agur uray iti panagawid mo. Agawidak inton malpas ti kontratak ditoy. Anya ka kadi aya. Lani, Kas makitak, ado ti pato dita paraangan ti balay. Tarakan mo kadi dagita? tarakan da mama. Inyag da ditoy, tapakipambantay ko kano. Kan, ni mama. At damotan ditoy balay, Lani. Anya? Ayun gayam. Di mawat kanyak ni mama iti 10,000. Adda kano napatag agatangan na. Anya? Day tatipud no, Lani. Bilibak kan ka insan. Uray niya ti kinadakas ti katugangam. An-anusan mo lata. Jak ngamin kaya tiriri, insan. Kan maysa, nakurapayak laeng. Nagpapanpay kasta. Panunutin da kumamait ngayon kasarmon ti anak da. Agasawa kayon kanila ni. Rumbeng kumamit nga respeto da dayta, insan. Ipagpagapuklangan kanila ni. Agano saka, aging ga akabalak. Ay, no sakti sika. Nabayagan na ti makyasak iti dayta abalay. An-anusam ket ti kastan. Lani, adakan? Wendino, sa anak namin na makaturog amang pampanunot no anya at talaga ti mapaspasamak di ti balay. Iso nagbakasyon na. Anya, Ada ngamin mauawat ko at text dagiti gagayam ko. Akayat ko apanagnakan. Katagpay sugayam ti kunam. Ani mama kan ti kabsat ko. Kat adadan di ti balay. Kat saan da pulos a rinespeto dagiti desisyon ko. okay lang kanyak, Lani. Maawatak ti inam, kan kabsat mo. Mababainak iti naramidakan ka. Pasensya kalakuman iti inak kan iti kabsat ko. Iso ngay may kami dito'y balayo, takayat mila nga bantayan ni Dino nga asawam itararamiten na. Anya? Anya ti amok, no dakit di babae na. Dakkel ti panagtalag ko iti asawak, mama. Amok adi na maaramid day tanga ibagbagayo. Bala, pumanaw kami nga roda ni ti kabsat mo dito'y balayo. Di mawat kayo kano iti kwarta ka ni Dino, mama? Ay kwa. Awan nga minan ti gatang mi iti kasapulan mi iti kabsat mo. Anya ngamin teraramidan ni Carmen. Apay asaan amanggad. Uray anya at trabaho. Basta lakit dinadalos. Kan pagkwartaan na. Aging ka di ita? Responsibilidad kayo pay laeng, mama? Mama, kumusta tirik nayo? Amangan mat mo grabe daytan. Ay, saan ka nga umasinag kanyak? Aday wanak Dino, tapno di ka maakaran iti sakit ko. Papasulan naktupay kitin ti asawam. Tinasanga at mama. Ipanda ka lang di ospital. Mama, kumusta kayon? Sigon iti doktor. Dengue ka no ti sakit ko. Ay, awan ka di pay ni Carmen. Inawagak, mama. Ngambisi ka no. Ngamdi ka agdanag. Siya kung timang bantay ka na kayo dito ospital. Di ka kadi umay iti probinsya ita? Tapno makita may tinarugyan mi iti amam abalay, insan? Makaamo kayo pala ang insan. Ha? Bisi ak ita. Masakit ti katugangak. Kat aday di ospital. Bisi dagiti anak na. Iswa siya kung timang bambantay kan kwa na. Anya? Barang maimbagan Kat rumuar tumot lang iti ospital. Kaya't da ka papanawon dito eh. Ita, sika mo ilagan ti mga sikaso iti katugangan, tamasakay. Ay, swerte dakat kan ka, insan. Nakaawit kayo matlangan dito'y balay, mama. Mababay nakpayin kan ka, Dino. Sikaan ti mga asikaso kanyak. Sika pa yun ti mangilablaba kadagiti kawas ko. Mama, saan yun apanunutan dayta? Ngam dagiti anak ko. Ni Carmen, di nakpay umaymat bisitaan. Oray amuna masakitak.
Unayan. Mama, di kayo kumagsangit. Ina kayo matan. Gapo, tasawak nila ning anak yo. Iso nga di kayo babayin kanyak, mama. Dino, anak. Pakawanan na kuma. No nauyong akitikan ka. Itala ang mapadagnak tikin na imbag mo ang manugang ko. Ay na, mama. Awanan tayo jay. Lipatan tayo kumanti na palabas. Bendisyonan nakakumati Diyos, Dino. Ngamin, naanos ka nasingpat ka nga asawa di anak ko. Agyaman ka, mama. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Lani, adakan. Dua kami kani Dino nga imay dito'y balayo. Tap na itad ko mati pasalubong ko kada kayo iti kabsat ko. Agyaman na kanak ko. Nasaya at tada kayo amin ditoy. Gaputa kayat ko amang agyo amin ti bagak. Carmen, Lani, Candino. Anya, mama? Umunay ti amin. Kayat ko apagyamanan ni Dino. Gapo iti panangas asikaso na kanyak, iti nagsakitak. Italaan na amiris ko asaan gayam arumba nga idadaduma ka, barok. Nutikat ayatan kan ipatagkamot kas anak ko. Mama? Ita, kayat ko asika ti pangitalkak iti talon mi iti day ti asawa. No kayat mo, si kantimang talon aging ka iti kayat mo. Un, mama. Kayat ko launay. Nasaya at nga ron no kasta. Planok nga ilako tapno pagpuunak iti negosyo. Ngam ita tadakan, si kantimang talon dino anak ko. Agyamanak, mama. Agyamanak. Tanaawat dakmat laangan kas manugang yo. Ket, siya kung timang talon iti daga. Tapno saan tayo agumatang pa iti bagas. Ti mailupit-lupit, awan sa bali at tumulong kankwana, no di ti Diyos. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid, iti direksyon, Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 18, versikulo 48. Kat isalakan na kadagiti gumura kanyak, sika ti mamagbalegi kanyak, kadagiti kabusor ko, kan mang salaknib kanyak, kadagiti naranggas at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Naisulsulinak dito'y alugar. Nga may saldang ko pa ilang titrak. Talaga di akong maibturan. Ay, narigatan. Ang mga numaadaanak iti sakit iti kidney. Ay, narigatan at talantis mo. Ay, bumabak iti trak. Ay, Boss, tigagtig na itinakas. Tapusan ka matanglan. asino kayo? Pangasiyo. Ibabayo ti igamyo. Saan ka lumaban? Sana nanas ka na mamam no asino kami. Tinapatag, agtungpal kay ti bilin mi. Tapno makitampay ti pamilyam. Sige, agtong palak itibilin nyo. Hala, agtalikod ka. Ket iti amin na pigsam. Tumaray ka iti napartak.
Tama nga no agbaliw ti panunot ko. Kat saan kan ang makaawid as ibibiyag. Sige! Nabannog ako na. Ngamjak agsardeng amag na. Tamangan no adakid di matmang sursurot kanyak. No gastaman bilang. Jak ipalubos. Abasta dang randaklatan. Oh, makitabla at tugas kasano. Diyos ko. Pagyamana ka. Tadinak pinatay dagiti at tao. Ay, kunak lakit din. No kanibusan ako na. Di dak siguro makita. Wano masurutan dito'y ayan ko. Oh, anya day agim loong. Nujak albidot. Iti ayan tinangibatsak iti trak. Tinagtaudan day akan albuong. At dapayin makita kang asok. Ano kasta? Pinuuran dati traka. Ay, anyan dagiti atat tao. Anya nga tati makagapo, akas tati inaramid da. Awanan ti trak nga iman manehok. Kasano pa itan ti trabahok? Kasano itan ti pamilya ka? Diyos ko, ikanak kumapay itinananay akirad kan kinapigsa. Tapno mabalak detoy. Tinasayaat. Aginanaak pa'y biita. Jak sinurot ti kalsada. Gapot ang maamakak. Analakadak ang makita dagiti at tao. Katamangan nulib atendak. Panagkunak. Nadaywa kong dagiti at tao. Magparak iti mabaling ko apakiluganan. Kat mapanak iti police station. Apang iso, adda sumungad anugan. Paraak! Kasta tinapasama ka, sir. Iso ajak amo. No kasano nga ibagak iti bus ko, tinapasamak iti truck na. Sakbay ngayon may ka dito eh. Nakadanon daytan a report kada kami. Si kagan ti driver da jatrak. Uwan, sir. Tila naturturong ko. Gapo iti butang ko kadagdi at tao. Kat maamakak amang ipakaamo iti bus ko. Iti dayto napasamak. Di kagdanag man ang Ambrosio. Da kami timang ipakaamo iti bus mo. May papaniti na ito abanag. Agyamanak no kasta, sir. Kat sapay lakoma. Tamaawatan nak ti bus ko. Ala, tulungan da ka amang ipalawag iti amin. Unay meten ti kasta na pasamaken kalakay. Imbaglaeng tanaasi ti Diyos. Kat di da ka din ang randagi jay atataw. Uwan nga ron bagat. Kat sigun kadagiti pulis. Iti dayjay a lugar a nagsardengak. Balwar ti gayam dagiti rebelde. Anya, apay nga main ang nagsardeng ka ijay. Diyak nga rudin maibturan. Tama ka is-isbuak launay. Kadyak impagarop. Akas jay ti mapasamak. Tanalawag pa'y mat. Kasta ka day. Ay, saan ka matkit di ang mababalaw lakay. Ti importante ay nakaawid ka si bibiyag. May kami ang Bruce, nakasarita na ka na imbag. Kat kaduak gayam ti abogado. Sir, pangasim. Maasi ka kumamat. Kunak no maawatan nak. Ngam saan matgayam. Gapo iti kinaliway mo, iso na pasamag bigas jay. Iso abasol mo ti amin. Aklo nakabasol ko, sir. Ngam awan mat siguro ti mangayat itikas di napasamak. Jack ingagara. Kat masapol abayadam ti kagudwa ti presyo ti napuuran at rat. Wen, gaputawan sa bali akamatan mi no desika. Tasika ti aking basol iti napasamak. Apay nga bin ngayon paradam jay trako iti dahi jay lugar, ha? Impalawag kumot ng ti amin kada kayo, sir. Ngam apay adidak maawatan. Tapnawan ti makunam, surutan tayo ti umno a proseso. Dumalan kayo pa iti barangay. Ket no di kay latagkin na awatan, ijay kayon ton korte ngagsang. Maladigitan ak itikas ti amapaspasamak ita, tatang. Ngam di kay agdanag. Amin a problema, ada solusyon na. Ada kaasi ti Diyos. Wan matkit di anak ko.
Ngam inikat na kung ti amok iti pagtrabtrabahwak. Kasta ka di, tatang. Awan manlat konsiderasyon na. Nagpakpakaasi ak. Adinak kumaikatan kas driver na. Ngam natangkan ti panagpuspuso na. Isu amariribu ka nakita. Noan niya ti aramidak. Kasanulaang ti panagbiag tayo. Padasan nyo lang ang tagapay iti sabali at trabaho, tatang. Kastamat kid di ti planplanwag, anak ko. Katsapay la kuma. Tamaad da anak adagos iti trabaho. Ada ka si ti Diyos, tatang. Amok adi na tayo baybayan. Kumamang tayo latakan ko na. Julie, apay kasta tilangam. Maikulkulang ka. Nadlaw ko day tamanipod pa'y idinapan alawas. Kuang amin, ma'am. Ada pa kariribukak. Oh, anya day ta. Ibagam. May mayat matlaang no i-share mo kanyak. Wan no iti matalak mo at tao. Taanyat amom no adda maitulong mi. May papan iti napasamak iti amag. Amang ano nadamag yu pay kit diti maipapan iti daytoy apasamak. Sige, isalaysay mo tapno maawatak. Tapno saan nga iso timang dadaal iti konsentrasyon mo nga agadal. Amoyo, tatang. Itay bigat. Nakita nak ti may sa professor mi. Ngamin aglaladotak. Kinasarita nak. Kat imbagakan ko na ti pakariribukak. Kat, anya nga iti kunana, anak ko. Tulungan na tayo kano. Kuyugan na tayo to amapan ije dole. Tagpatulong tayo iti deja asangay ti gobyerno. Imbagman, takayat na tayo atulungan day ta a profesor mo. Uwan nga ro, tatang. Amok, iso ti instrumento ti apo ang makatulong kada tayo. Uray anya ti ibagbagam, Kristi. Uray kasanot panangalukoy mo kanyak. Di naktumapasurot iti dayta a grupo nga ibagbagam. Ngam sayang, Julie. Matulungan da ka iti pinansyal abanag. Kan kadagiti daduma pa akasapulam diti pagadalan. Sa anak nga interesado kadagita nga idijaya da. Ta idi pay laeng anak ka-applya kadagiti scholarship nga intoyang ti gobyerno. Sapay ko mga rod, tatalaga ang matulungan na kati gobyerno nga ibagbagam. Talaga mat. Ta idi pay laeng nga scholar na kun ti gobyerno. Pilpilyan dakit di ati kayat da ngagbaling nga scholar. Sana kas kadagiti mang tultulong kanya ka grupo. Tauray asino, mabalinda at tulungan. Iti gobyerno, i-assist da dagiti amin ngaag-apply. No deserving ka nga agbalin nga scholar, makwalify ka. Iti dayta a grupo nga ibagbagam. Masustiner da ka di tumulong? Wano, pangawis dalaang dayta, tapno adak kumapeng kadakwada. Masustinir da. Apay kit din asaan. Ngam aggapumat iti dakas awagas dagiti itulong da. Kas iti napasamak ka ni tatang. Isugayam a pinuoran da titrak aman manihon na. Ta saan nga ang gitad ti amo na itikidkid dawon da agatad. Anya? Saan akas na dagiti kakadwami? Saan nyo man akakadwa dagi jay? Ngam padamat laang dagiti kakadwayo a rebelde. Agpanunot kakidaan na imbag, Kristi. Adalom an na imbag, no husto day ta sinurot mo. Ta mga no maisag makalaang. Awan ti pa kaisagma kakijay. Tanasaya at ti aramid kan ganwat dagiti kakadwa. Sapay kumatakas tangag, paiso. Ladingitag, ngam kas itinakunakon. Jak pulos kumapang iti kakasta a grupo. Adakan ka day ta, Julie. Ngam na makapagpanunot ka, asit ganak laeng, tatulungan ka. Agyaman kami unay kan ka, ma'am. Gapo iti tulong yo. Saanan nga agbayad ni tatang iti boss na, gapo iti panakapuor ti truck. Awan anyaman na, Julie. Inaramid ko lang ang tirumbang. Ti boss na pa yan tinangbayad ka ni tatang. Gapo iti panangikat na iti trabaho. Ma'am, da kayo ti inarama ti Diyos. Tapno malasatan mi da iti apasamak adimteng iti pamilyami. Pagyamanan tayo ti Diyos. Ket no addan tumat dagiti ang kasapulan iti tulong mo. Saan ka abumdeng at tumulong? Taday ti pagayatan ti Diyos. Uwan, ma'am. Tumulong tayo iti pada tayo anaparswa.
Tati Diyos ton ti makaam mo, amang supapak kadagiti aramidan tayo a kinaimbag. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay naanak ko, nakaturpos kan iti kolehiyo. Ken addaan kan iti natalged at trabaho. Wanya rodanang. Iso adi kay agtrabahon ka ni tatang. Ta siya kung ti makamu kadagiti masapsapol tayo. Agyaman na kanak ko. Katdakkel apagyamanan tayo ti Diyos. Tadi na tay binaybayan. Oray anyat na paspasamak. At dalata ng tarabay, ng protektar, kanangay aywan kada tayaw. Wananang. Nasaya at unay kada tayo tinamarso ha. Ken impaay na amin akasapulan tayo. Pudnod ay tanak ko. Iso adi tay umibot kan kwa na. Anyaman dagiti dumteng apasamak. Agtalek, agdayaw, ken agpamati tayo latakan kwa na. Dumtang dagiti pasamak iti biag aditay namnamaan. Ngam ditay agpulkok, tadi na tayo tupulos baybayan, wano panawan tinamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.